Shalom, amanginang. Tapukama masuk parminggota, taparadema rohata ganup, martang yang nahom mahita. Amin. Marende mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di porbadia na tumuk palangit dota noon. Amen. Mangasahon debata, say hamonangan do ulahotta, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu di buha siang ari, pujiok kumaho di tonga-tonga ni akka bangso, ale Tuhan, endehonok kumaho di tonga-tonga ni akka marga, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo harorowan ni dame dohot, holong ni roha, sailehon jalapa hotma dihami roha si songoni, ramotima akkana posom maradopon pangusuhi ni sibolis, asa maluan nasidasian pangunjunan, dohot sian biar ni roha, hodo toktong haposan dohot partano batuan nami, saito guma hami di dalan sidalanan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Pangihon hamuma patik nedebata sian sada kronika 20 sia ayat 10 sada. Aigok dihodo alit Jahoba hati bulon, dohot hagogoon, dohot hamulyaon, dohot hatongamon, dohot puji-pujian, gok diho tahe nang saluhut na di Banua Gijang, dohot na di Tanoon. Gok diho ale Jahoba harajaon, jala dipatibul do dirim di atas disaluhut namar jujungan, atong martangyang mahita mangidogogo laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon nahom bartu patik mi. Amin. Tato potima dosa tak. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodona patupahon hasesaani dosa di hami, halak nadangolon, marhite-hite anak holongan ni roham, say asima roham di hami, akka na mangarsak kon dosa nami. Say sahapima tu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami, lehon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marhar poseon lahom mangotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gape pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesaani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon ombun manorop akka dosam, sai mulak mahotu au, ai ahu dosi paluaho, hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin.
Tabige mahatani di bata turpuk ni ari minggon, imana nenet sian 2 Korintus 12, membuka sian ayat 2 saat pro di 10. Di bagasan Kristus hutanda sada jolma nunga 10 tahun salpuna tahitsat halaki rod dilapis patulohon di banua gijangi, manangna di bagian dagingna ibana ujui, manang di bagian ni dagingna dang huboto debata do ubotosa. Asana hutadda do jolmai alai manangna di bagasan dagingna ibana ujui, manang sirang sian dagingna dang huboto debata do ubotosa. Nata hitsat do ibana ro di paradesyo jala di bege do hatana so tarhatahon na so jadi dohonon di jolma manusia. Ima puji-pujiku alai anggot taringkot di diriku holan alani hagaleokku puji-pujiku ahu. Jala nangpe hupa puji-puji diriku dang naso maroha audisi ai sitong do hataki alai worom namai unang sumurung ahu dirajumi halak siana di idana dohot binegena di au. Jala asa unang huagijakkon akka pangukapon na sumurung na tuau hona basir-basir do ahu di sibuku ima suruan ni sibolis nama mepuki ahu asa unang hupatibbo diriku. Tolu halidohu pangido sian Tuhani asa sumuruti sian ahu gabi didok ibana tuau tuk maasine rohakku diho ai hagaleok di hagalian do sun timbul hagogon asa tagamon ma hupuji-puji diriku di bagasan akka hagaleokku asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Di baheni sonang dohu hilala di bagasan akka hagaleon pangaleayon hasosaan pangalileon dohot hagogotan alani Kristus ai juppagale au disido ahu margogo. Ima sahatna martuado halak na tumangihon hatan ribata jalano peopsa. Amin. Tidak kon maha porsiaw tai songona hinda tidak kon didongat ta saha porsiaw di sandok pertibion rap mahita mandok
Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natumo palangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sesadai imana tidobone si Maria naga begabean sianton di purbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumona benit di pangomoni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoru dung ditanum na mulak mangulu di aripatuluhon manek tu surgo lahundul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogona sohatu dosani di sima ibana paimas mulak sokot tu tanoon mangu mihalak na mangulu dohot na mate au porsia diton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nihalak Kristen akan nabadia dohot dihasesa ani dosa dohot dihatai mandok mulak mangulu sogot daging nihalak nong mate dohot dianguluan nasora sudah amin.
Horas, Amang dan Inang sekalian, saya akan membacakan warta jemaat bagi kita. Nama minggu kita minggu ini adalah Minggu 6 Dung Trinitatis. Topik dihita Debata do Partano Batoata. Dan yang akan berkhotbah pada minggu ini adalah Amang Pendeta Nixon Samosir dari Distrik 18 Jabar Tendie. Poin ketiga, himbauan dalam beribadah. Amang dan Inang, kami Parhalado tidak henti-hentinya menghimbau kita semua untuk tetap datang beribadah dengan tertib dan hikmat. Untuk itu dihimbau agar jemaat datang tidak terlambat dan setelah ibadah selesai boleh segera pulang agar tidak terjadi penumpukan di tempat parkir. Serta tata ibadah warta jemaat juga dibawa pulang, tidak ditinggalkan di gedung gereja, dan juga tidak membawa gelas ke dalam gereja ataupun meninggalkan sampah di gereja ini, supaya gereja kita tetap bersih dan sehat. Kemudian nomor 4, persembahan Minggu 7 Juli. Pada hari Minggu 7 Juli, minggu ini, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk Huria, Pembangunan dan Kantor Pusat, dan 1 amplop khusus dana sosial atas meninggalnya Nyonya Farida Marliani Boru Hasibuan beberapa waktu yang lalu. Jemaat baru telah diterima menjadi jemaat baru HKBP Bandung Reformanda keluarga Patar Marlundu Situmorang, Ibu Naomi Roring, bersama dengan 1 orang anak perempuan, Pita Helena Boru Situmorang, beralamat di Jalan Cinambo Indah nomor 112, RT 3 RW 5, masuk sektor 12 Riau Antapani Arcamanik Patra Komala. Apabila hadir Amang yang dan Inang pada saat ini boleh berdiri. Baik, terima kasih. Kemudian ibadah penghiburan. Pada hari Minggu 14 Juli 2024 setelah ibadah pukul 10 WIB bertempat di gereja ini akan dilaksanakan ibadah penghiburan bagi keluarga E Panjaitan Boru Hutagaol atas meninggalnya Bapak P. Hutagaol, Bapak mertua dari Bapak E. Panjaitan pada 17 Juni 2024 yang lalu di Purwakarta. Jemaat sektor 7812 Mabansel Tim diundang untuk mengikutinya. Pertangyangan sektor Sarijadi pada hari Rabu 10 Juli 2024 masuk pukul 18.30 bertempat di keluarga Sahala Simatupang Inang Asrona Borusitorus, tempat di Kaf Ikip, Jalan Sariwangi, Blok Ki, nomor 26. Jemaat sektor Sarijadi diundang untuk menghadiri pertangyangan sektor Sarijadi. Berita Dewan Diakoni dari Seksi Pendidikan. Pada hari Minggu 14 Juli 2024 dalam ibadah Minggu pukul 10, gereja akan memberikan bantuan pendidikan kepada jemaat dan non-jemaat HKBP Bandung Reformanda yang telah memenuhi syarat dari tingkat pendidikan SD sampai perguruan tinggi dan penyerahan apresiasi prestasi pendidikan 2024 bagi jemaat dari tingkat SD sampai perguruan tinggi yang telah menyampaikan laporan pendidikan sesuai persyaratan yang diumumkan sebelumnya. Nama-nama yang tertera di bawah ini diharapkan kehadirannya pada ibadah Minggu 14 Juli 2024 pukul 10 WIB. Nomor 15, pada hari Senin 8 Juli, sahabat doa malam tetap akan diadakan seperti biasa masuk pukul 7 malam. Berita ucapan selamat ulang tahun. Parhalado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 1 sampai 7 Juli 2024. Apabila ada Amang Inang yang berulang tahun di minggu itu, kami undang untuk berdiri. Ya, terima kasih. Tetap berdiri Amang dan Inang. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 20 ayat 5. Kiranya diberikannya kepadamu apa yang kau kehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancangkan. Sair dilehon matuho si subut roham jala mamiorhon tonggo mengasahon guarni debatatai. Sai dipasaut Jahobama nasa pangidoanmu. Selamat ulang tahun Amang dan Inang sekalian. Silahkan duduk.
Berita keuangan bagi kita dalam 1 minggu kemarin sampai hari ini masuk ke Huria, total penerimaan keseluruhannya sejumlah Rp28.061.024 dengan rincian penerimaan untuk Huria sebesar Rp12.765.350, untuk sentralisasi sebesar Rp9.044.750, untuk pembangunan sebesar Rp3.230.024, lain-lain sebesar Rp3.020.000. Demikian warta jemaat bagi kita. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani debata di tonga-tongani parsaurata, apala di minggu sadarion, imanatar surat sian pesalmen, manang Mazmur bidu 40 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 15 songonon ma hatani Tuhata. Ede sian aka anak nisikora tibuldo Jehovah jala pujion situtu di bagasan hutani debatata di atas dolok habadion neng. Denggado martaga habing, silas ni rohani liat portibiodo, dolok sioni, suhi natukan utara, hutani raja na tibuli. Tau partano bato wado debata, tartada diaka bagas nasida. Ai idama marluhut do akar raja madapoton hapedung di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida mapurus akahitir do nasida disi mangae songon boru-boru nalaho mangitubu. Diropuhi hodo akaparau tarsis marhite-hite alogos yang habicaran. Suman tu barita na hubegi hami do huida hami di bagasan hutan ni Jehovah Zebaut. Di bagasan hutan ni debatatai. Say pahoton ni debatadoi rodi saliling-liling na. Ditibang rohanami do ali debata asini roham di parsitongaan ni Joromi. Suman tugoarmu do baritam ali debata. Rodi ujung ni tanoon gok hati gorad do siamun mi.
Marlas ni roha madolok Sion, marulopolok maakaboru Juda alani panguhummu. Haliangi hamuma Sioni, jala liati hamu, bilangi hamuma aka partano batuan nai. Tak kasih hamuma parik nai, sigati hamuma aka bagas nai, asa tarpajojor hamu tupino parmu sugut. Babua debata, odo debata taro di saliling-liling na, ibana manogu hita rodi hamatean. Dihita namar pungu apala di bagasan tikyon, lahu manguhal jamita dihita, ta coba jo mamereng sada video singkaton. Satu ekor anak beruang yang sedang dikejar oleh seekor singa. Bodora jelas hate nak pehurang torang di julu anggo minggu naro videotron baru nama huriata marhite majelis parar tahun ni huriata hate. Mulu bereng di TV nak kiningan jelas siado
alay ahama na boy tabereng siyan videoy. Napatuduhot tu hita hamwa kamang dohot taminang, ia pardalanan ninguluta, dang malua siya ragam ni akka hamaulo nate. Pardalanan ninguluta dang malua siya ragam ni akka tantangan. Nabuy mabay kita mabiar. Nabuy mabay kita songon naguduron, istilah halak batak. Mabay kita molo orang muda madok resah dan gelisah. Di hita namar pungo apala di bagasan tikyon, molo tabereng nakiningan ketika seekor anak beruang na dicoba dikejar oleh singa yang sangat besar, los ido patuduhon gobaran ningoluta na boy terjadi kondisi terancam. Pardalanan ningoluta boy dohita di tonga-tonga ni kondisi rasa takut yang luar biasa. Kondisi yang sangat berbahaya, bahkan kondisi antara hidup dan mati. Itu ate. Ima situasi ningoluta hamwa kamang dohot taminang. Jala molo taingot jona jolo. Mula-mula tabigira natargoar penyakit AIDS, HIV, mabiar dohita. Ala ditikii termasuk sebagai wabah terburuk naswadong dope ubatna. Jala di 2 tahun nasal pumuse. Ketika kita diperhadapkan pada wabah terbesar lagi di sepanjang kehidupan kita mungkin, imaaha, COVID, ra, gudang dohita, nama biar. Bahkan gudang dohita, naikon tarilu-ilu, ikon marsirang dohot akka nahinaholongan ni rohata. Nah, gombarani mana masa nuaing hamwa kamang dohot taminang, pardalanan ningoluta sahatu tikyon, gudang akan namasa. Gudang akan nasotar tagam hita, ratu buma suku-suku di rohata te. Setelah peristiwa COVID, ahamamu setagamon masa dinguluon hati amanginang. Bahkan mungkin tumbul lo pertanyaan di tonga-tonga ni ngoluta, ahamana naing ngadopata tutik-tik na naing ro. Secara otomatis mardongan biar ni roha muncul doa kasuku-sukun, ahadope na masa di portibion. Jala ahamamu senaing masa tu tonga-tonga ni keluargaku. Ahama na naing masa nang tu diriku. Rasuku-sukun si songonima na jot-jot muncul di rohata. Alani ima dihita namar pungwa pala di bagasam tikyon. Di tonga-tonga ni aka namasa nama baik kita gabi mabiar. Di tonga-tonga ni dunia na bahkan cenderung mengancam hita. Los tubuh mamu sesuku-sukun nai baru. Sekaligus nagabi parsiajaran nanang botota siya tonga-tonga ni turpuk sadarion ahama suku-suku ni di mana manusia dapat menemukan ketenangan dan kedamaian. Di tengah-tengah situasi dunia yang begitu menakutkan, muncul maramu pertanyaan di dirita, di mana manusia dapat mendapatkan bimbingan dan arahan asa tetap mergogo hita. Dan bahkan di tengah-tengah ni perubahan-perubahan dunia, bahkan hudok na cenderung tidak lagi bertuhan. Itu dia mahita mengalului parlingguman. Imana naing si uhalota di tonga-tonga ni parsorata apala di bagasan sadarion molo padohan ni halak batak madok di dia ma dapot hita
sabuloni todita. Menarik do padohan ni buku deta 345 di dia adian nasun demaki sabuloni todi di dia doi. Sabuloni todi di dia doi. Nah, idon waengan ya lusan ni pesalmen 40 di tonga-tonga ni parsorata sadarion di gudang ni aka pertanyaan, di gudang ni aka suku-suku narongom di tonga-tonga ni ngoluta, nabui muncul hinorhon ni aka rohana mabiar hita. Hinorhon ni aka kondisi na terancam songon anak ni beruang na kiningan. Di tonga-tonga ni kondisita antara hidup dan mati di dia do. Di dia do hirera lusna amanginang. Na kita bodo kesaksian ni inahan nate. Na kinata perpudia pala pasong untuk pukta di pesalmen 40 ayat 15. Satu nama te tetap donin na sonang rohana alanyaha. Jawabannya Bapak Ibu Saudaraku yang diberkati oleh Tuhan, molota sukun di dia do sabulon ito ditai, di dia do nabui pasonakor rohata, di dia do nabui mabaik kita maroha nadame. Jawabannya tetap sama sepanjang masa ima di bagasan hatani debata di dalam firman Tuhan. Ido alusna. Dangadong na asing. Alani ido hamwa kamang dohot taminang dang lengkap molo naing mengharapkan kedamaya kita. Ikut tajaha John no dijabu pesalmen mulai sian 46, 47, dohot turpuk tasadarion 40 na dideguari sebagai trilogi of encouragement di hata teologi. Sebagai satu kesatuan na mendorong kita na ikon marsiajar bagaimana cara menghadapi masa depan. Trilogi pendorong natajahasan 46, 47, 40 naing mengajari kita bagaimana kita menghadapi sebuah situasi yang kadang-kadang sangat menakutkan. Alani buhado carana sasitongna. Dicoba turpuk tau do hita nuaing hamwa kamang do hotamunang mangarahon pamerengat tu sada inganan. Nah diguari di turpukon ima hutani debata. Dia rahot turpukodo hita mamereng tu sada inganan yang disebut dalam bahasa Indonesia kota Allah. Ima huta Sion nagabe simbol keamanan. Nagabe simbol kota na mga lehod di hita hadameon dohot posniroha. Jalahobar tuturpukta apala di bagasa tikyon sesuai dohot tema hutasion. Ima gabis sada benteng parlingguman. Ima gabis sada inganan nabui melindungi hita siaragam ni akka ancaman-ancaman nabui masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu. Sautik tahu hal jo lapatan ni hutasionon. Ia hutasion disebut sebagai kota perlindungan na sekaligus sebagai simbol kehadiran Allah. Hutasion sebagai benteng molo dihatai taringot tu benteng. Ahama benteng na terkenal di Bandung ate. Ahado kira-kira. Nahya hubige adong do benteng Gunung Putri di Lembang ate. Moloya hita tu Jogja adong do benteng di si lupa guarna. Benteng hate he molo jonokon keraton doi, keraton Yogyakarta. Najulu dipakai sebagai tempat perlindungan
ketika masa perporangan. Na marlapatan sudah hita nung nga maboto taringot tu benteng, nabuhi gabi sada inganan na koko, nabuhi gabi sada inganan berlindung janang bertahan di serangan musuh sekaligus. Bentengi gabi inganat lahu menyusun kekuatan manang strategi lahu meneluhon musuh. Nah, marhitay mahamwa kamang dohot taminang diturpuk ta sadarion takas mataboto ahamana masa di huta Sioni. Sangat menarik do. Didok di ayat 5 sahatu ayat 6. Ketika ada banyak raja-raja, ketika ada banyak bangsa-bangsa lain ingin merebut kota Sion, jala menghancurkan kota Sion, marpungu maninna sudi ganup raja, sia desa na walu na yang merebut huta Sioni. Tetapi apa yang terjadi? Hola dibering na sida huta Sioni, ido ayat 5 sampai ayat 6, habedung di ida nasida, pitor tarhato tongdo, mabuk bedo nasida, maborus akahitirdo nasida, mamereng huta Sioni. Nagabi suku-suku dihita. Buasa gabi mabiar, aka raja-raja, aka bangso-bangso naro ingin merebut kota Sioni. Apakah karena temboknya yang luar biasa berlapis-lapis? Apakah karena persenjataan bangsa Israel di hati kaina luar biasa? Alus nadam. Alaniahdo. Ketika kemuliaan Tuhan hadir di tonga-tonga ni huta Sioni. Jala menarik dope Muse didok di ayat pitui Muse selanjutnya di satu ayat walu. Diropuhi do akaparau Tarsis marhite-hite alogos yang habicaran. Ketika kita melihat kota Sion itu datang musuh dari Tarsis, dohot kapal-kapal no begitu kuat di hati kai, na sangat luar biasa alai. Dihancurkan marhite hagugoon ni debata. Jala ido di ayat walu, diropuhi hodo akaparau Tarsis marhite-hite alogo sian habicaran. Nah, marhitiong maamang dohot tamunang naing boto otta, apa yang terjadi sebenarnya di kota Allah itu? Dan apa dampaknya bagi umat Israel secara khusus termasuk nang tuhita di partikianon mulu tabering tuhuta ni debata kota Allah adong secara teologi hu coba jo mangangkat ate dapot hita ma opat p taringot tu debata na parjulu di hata Inggris di dok p na parjulu preeminent. Nomor 8, ternyata kita memiliki Tuhan yang unggul. Marhite huta Sioni terbuka masih malolongta, terbuka masih malolongnya ke bangso-bangso raja-raja bahwa ternyata yang mendiami kota Sion adalah pribadi yang terbaik. The best, the first class. Ido na mga linggumi huta Sioni, gabi mabiar ma akan naro sia duruni huta Sion. Napaduahon opa pinapaduahon. Tabering madisi istilah personal. Pribadi ni debatana begitu nyata, tidak lagi samar-samar. Pribadi manang personal ni debata nabuhi tarasahon, jalan nabuhi tapakilalahon haguguunna dohot hamuliaonna. Sedangkan pena patuluhon tabering madisi debatana sifatna permanen marlapatan saliling-lilingna sifatnya abadi songon edenihana na keningan sahat rodi ujung sahat tunamate hita berengot tama dia adalah Tuhan nahot rudi saliling-lilingna sedangkan na paupaton opak pi
ima pastoral kita menemukan seorang gembala na membimbing. Kita menemukan seorang gembala na memandu hita, jala hita memiliki arah. Tu dia dosa sitong na ngulut taon. Opa pima na mangojar hita hamwa kamang dohot tamunang nang makatidakon. Hapor syaut tadi baga sa tikyon dung tabereng huta Sioni. Kapal Tarsis dihancurkan. Raja-raja mebiar tahutan nasida, sumurut nasida ketika mereka bertemu dengan kekuatan Tuhan. Alanido hamwa kamang dohot taminang. Marite turpuk sadarion dapat hitama. Bahwa ternyata rahasia mendapatkan ketenangan. Rahasia mendapatkan kedamaian. Rahasia mendapatkan keamanan dalam hidup ahama amanginang. Ala nagudang do hepeng muna. Ala nong tibodo persikola ata. Manang ala nong gudang aka prestasita. Ido rahasia mendapatkan kedamaian ningulu. Ternyata bukan. Ala yahado. Rahasia mendapatkan ketenangan, kedamaian, keamanan dalam hidup ima. Ketika kita menyadari kebesaran Allah, maka kita benar-benar dapat dikuatkan. Odo rahasiana. Molo naing dame roham amang inang, sadarilah dan yakinilah kebesaran Tuhan. Habal gaon ni debata di tonga-tonga ni ngulum. Molo songon namasa di video na kido situasi ni ngulum, manosak, ketakutan, terancam antara hidup dan mati. Asabui tetap sonang rohata ketika kita menyadari kebesaran Allah. Di sido rahasiana ternyata. Sadia gudang pe artata amang inang, dang tahu mabay sonang rohata, mulu sota aku hodo, holan debatado, nama dongani pardalanan ni nguluta. Sangat menarik na keningan musai di video ya teh. Ahana masa, anak ni beruang ina keningan ditikin naing diparguton oleh ahana kisingai naing dialang nama ibana ahado dipatupa anak ni beruangi. Dia menjerit sekuat tenaga. Marsuara na gugu di bana dohot suara na luar biasa dan ternyata di luar dugaan na rodo iduk ni beruangi gabi ahana masa sarupa tutur sadarion gabi mabir dosingai di bay suara ni beruangi rab dohot iduk nai songoni manang nguluta mulo masihol hape amang dohot tamunang naik sonang roham. Molo naing dame ngolum, molo antara hidup dan mati do hita nuaing di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta, anggukom matuadopan ni debata na gugu, suarahom matuadopan ni debata na mampu paluaho kita siar ragam ni akka ancaman, siar ragam ni akka paru kilo na masa di tonga-tonga ni nguluta si ganopari. Alanima di hita namar pungu apalah di bagasan tikyon. Ketika kita semua mengharapkan kedamaian itu, maka yang paling utama yang harus kita bangun dalam hidup adalah iman terhadap pemeliharaan dan perlindungan Tuhan. Ido na tahu pasabab penrohata dangadong na asing. Suarahon ma amang inang tuadopan ni debata sude aka paru kilomi sude aka sahit mi sude aka sitaonomi sude aka beban-beban masalah nata adopi dungi mampu mahita manaon jala mampu mahita marsabam ni roha sekalipun di tonga-tonga ni situasi yang tidak mudah. Alanita berek siya turpukta sadarion adong tolu pengakuan na muncul sebagai kredo na makatidakon ise do debata na parjolo di dokdo tibul do Jahuba besarlah Tuhan.
Credo na paduaho didok, odo debatata, Allah kitalah dia. Jala credo na patuluhon di hati dakodo, ibana do manogu, rodi hamatean, dialah yang memimpin kita. Ikon haruar do credo na songonon pakatidakon na songono siya tonga-tonga didirita hamwa kamang dohot tamina molonung nga munculi berani dohita makatidakon tanpa ragu si songoni berarti pengakuatai sekaligus doi menghibur dan menguatkan kita. Ima luar biasa na kahala na porsea. Ito na kinedeninahan nate. Nakpesatu namate. Mertua do nina nasida ala niyaha. Ala mangulu di bagasan Tuhan. Merasakan kebaikan Tuhan, merasakan kekuatan Tuhan. Ido mabaik kita gabi sonang laho madalani ari-ari ni ngoluta. Jala dua hinorhon ni pengakuan na songoni ahamay. Kita memiliki semangat penyembahan. Manang semangat parsobau tu debata. Jalan apa duahon semangat kekaguman songon padohan ni edeyate 500 ono pulusiay o debata tunglongang doro haku molohube reng natinopami longang do pihita amanginang dia dupan ni debata. Longang dope kita merasa kagum ka kita hari ini ketika kita merasakan kebaikan Tuhan. Songon anak di beruang na kiningan ditiki marsuara na gugu ibana rodo iduknai mangurupi ibana laus malua ibana. Bukankah ini sesuatu yang ajaib di luar pemikiran? Anggo ibana nakiram nga merasa anggo omate mau ninarohani anak ni beruang ido alai ditiki marsuara na gugu ibana laus hadir do iduknai mangurupi gabi mabiar imasinga nanaeng pamatehon ibana dihita na marpungwa pala di bagasan tikyon ob mananaeng syakuhonota balgani pabahenan ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Unang najojo masate at somalata songojol mahita. Jumojotado hita mangakuhon habelgaon ni diritate. Seringkali kita lupa untuk mengakui kebesaran Tuhan, kebaikan Tuhan, semua perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Alai jumojotado hita mangakuhon kebesaran diri kita sendiri. Bahkan di tonga-tonga ni keluarga jojot dang bui saurdot antara ama dohot ina alaniaha. Masing-masing mangukuhon kemauannya sendiri. Holan na di rohana do na di pipotohon dang rohani debata. Atarido pengalaman na masa mololawi batu rumah sakit. Apalagi naneng si kunjungan non diakoniaon nong marumur hudok majo 20 tahun sahat tu 10 tahun hubigia dong duna marulang tahu sadero 10 tahun nate adong Nadia Nasida selamat ulang tahun amang 93 jong juamang gopas dope puang luar biasa alani hagogom mudiamang daw ngate yokku honamang do hagogon ni Tuhani doi haleluya hudul mamang. Nah hudok nakin atar somal do molo diakonia ibe tu rumah sakit na marumur 20 tahun na baru-baruan dakola hupa buate seruas ni reformanda di lau do mengunjungi salak ruas ni hurian ni reformanda dungi duk saha disi mulai sian naro saat tunda mula kau baholan berita na do diceritakan ibu awamang najulu sono do hami najulu saat tuna pajongjok kon gereja reformanda hami najulu wih sono do hami najulu atar songoni do pena somalate toho do manginang ya ko kamu doi
Najolo apalagi mo luama iba na iboto amang do banggotong najolo playboy cap kambing duawin na mo siya tong ate. Nung piga na buru najolo dong akuin na mo siya begitu bangga dengan semua capaiannya. Mula kay na buado hira-hira. Daw, hati-hati ate. O do na jojot taulahon. Holan hadiriot do tapabalga-balga, holan kadiriot do tapabua-bua, holan akanadong dihitaido tapabua-bua. Hubayad Diyos ada cerita te. Pajupang madua halak dakpola hudo ama manang ina te. Nong liling naso pajupang nasida. Dua kawan lama yang sudah lama tidak mengobrol satu dengan yang lain. Ditik kimardalan nasida na duaw na tong namardonganon sahalak ma siya nasida. Inang, amang, inay ba na tong? Ahay, saya sedang kesal sekali. Loh kenapa? Ninadongan na tong. Tadi pagi, ketika saya sedang mengopi di teras rumah saya, sambil melihat-lihat ima bunga anggrek hitam Papua yang baru saya beli beberapa waktu yang lalu. Odotong perjulo di Papua bunga anggrek na nasya Papuaon ngebotok kay natarasa di arganiate. Tiba-tiba iboto inang do amang do ada satu burung bertengger di mobil Fortuner saya. Ingat toh kan? Yang baru saya beli beberapa waktu yang lalu. Saya merasa takut loh, ingat toh kan? Buasa. Mabiya raw, sutong buang kotoran na non. Pidongi di atas ni mobil Fortuneri, akhirnya huusir maibana. Tapi dia tidak jauh terbangnya. Dia terbang ke mobil sebelah yang ada di Fortuner itu, Innova Ribbon. Ingat toh kan? Ipa buadot merek ngayat toh kan? Dungi daksa dia liling, pokoknya saya sangat kesal sekali. Ternyata dia sudah membuang kotoran di mobil Innova Ribbon saya. Akhirnya saya usir dia. Tahu enggak? Untunglah. Apalagi mulut terbahasa rohani ate. Puji Tuhan. Ternyata burung itu tidak terbang lagi atau hinggap di mobil yang satu lagi yang mereknya apa? Mercedes-Benz inatokan. Tabodo cerita ibigyo nate, alayaha. Inilah kecenderungan kita. Kita lebih banyak menceritakan tentang diri kita. Kita lebih banyak menceritakan tentang semua capaian kita. Segumoda ngado, jelas saya jumo jotado hita pabuahon. Aha natamiliki, aha nongadong dihita. Alay anggo pesalmen opa pulualuon mengajari hita yang paling utama dan harus sering kita lakukan adalah menceritakan tentang kebesaran Tuhan. Jalaga bisa ada rahasia na bolo do dia kahala na porsea. Ketika kita menyadari kebesaran Allah, ketika kita menceritakan mengakuhon pabahenan ni debata di tonga-tonga ni ngoluta laus disido hita gabiya kahalak na margugu. Mulu marsahit peho amang inang. Alay mulu saya di paboto hokodo pabahenan ni debata di tonga-tonga ni ngulum gabe labok do pakilala amu. Amen. Molo sosakpe perdalanan ni ngulum hamwa kamang do hotamina baik secara ekonomi, tetapi ketika kita menceritakan tentang kebaikan Tuhan, yakin doau Tuhan akan membuka jalan keluar di tonga-tonga ni ragam ni akka hasosakan namasa di ngulut. Alanima didok dia saplopat apala di bagasan tikion, didok do disitak kasih hamuma pariknai, sigati hamuma akka bagasnai, asa tarpa jojor hamu tupinoparmu sugut. Hamu kainahan nate ngamarumur sadia hamu rata-rata. 75 jangate, ceritakan kepada anak-anak cucumu betapa agungnya perlindungan Tuhan. Unak saya hula cerita honat tong, pahupuku tanot tanah 10 hektar na di sani, unak kola ni pabuah-buah.
Songoni na nga kaama di tonga-tonga ning parngulun niya na kon una kola ketampanan na tong di bawa-bawa. Ibo to hodo na jolo. Halet tu na gudang puang na jolo na kaama to na kon na merasa bangga ba nate. Nah, ayat 14 di dokdo disi ceritakan kepada generasi berikutnya betapa beruntungnya orang-orang yang menikmati perlindungan Tuhan. Ikonido hati dakonota. Pajujur ma. Sebagai orang percaya, meskipun kita menghadapi kesulitan, namun sekaligus kita memiliki banyak keistimewaan. Odona naing suatu nota di tonga-tonga ni keluarga ta, tungulun ya kapar gelengota, tungulun ya kapinoparta sahalin nai dohonokku. Sekalipun sebagai orang percaya kita menghadapi ada banyak tantangan, ada banyak ancaman, sekaligus kita memiliki banyak keistimewaan. Alaniaha, ketika kita mengenal Tuhan yang selalu mengendalikan waktu dan keadaan di tonga-tonga ni nguluta. Sada Korin 2 ayat sia. Lobi sian nabi nereng ni mata. Lobi sian nabi nege ni pinggol. Lobi na tubuh di bagasan roha di paradi de batado diaka na porsea tuibana. Inilah yang harus kita ceritakan. Dan katakan bahwa Tuhanlah yang menjadi benteng hidup kita. Dan ketika Tuhan menjadi benteng hidup kita, maka pasti ada jaminan keamanan. Tema ni mingguta sadarion nama dok, debatado partano batuata. Allah benteng bagi kita. Molonunga de bata nagabi benteng di tonga-tonga ningoluta, parlinggoman di tonga-tonga ningoluta, maka ada jaminan keamanan. Di dokdo di Pesalmen 20 ayat 2. Jahoba do parguguna sida. Jala partano batoan niaka hatuaon ni Mesias naido ibana. Tidak ada kekuatan lain na mampu melindungi kita. Dangadong hagogoon na asing, nagabi inganan pangalualuan, nagabi parlinggomata, sodukon ni debata nagugu, debata nasokal. Hati dakon may, ceritahon may, pabua may, pabutohon may, tuaka sudut nauposo. Wajak johita mabuka buku deta 504. Kepada pemain musik boleh mainkan musiknya. Kita coba jomangedehon nate jala tari sapi buku de 504.
togu-togu, di togu-togu Yesus au tangan na saima dioba. Amanginang, gabi kahalak na margugudo hita, jala sonang rohata, molota akuhon, ibana do debata, saliling-liling na, sahat rudi hamatean. Amin. Martangyak kita. Mulia tema diho ali Tuhan nami, jala debata nami. Dipapos hodo rohanami, diragam ni aka hamaulon, dihagaleon ni pamatang, disosak ni aka pikiran, ala ni ragam ni aka na maul nabui masa di ngulo nami. Dipapos hodo rohanami, holakodo di bata na gabi partano batuan, Tuhan menjadi benteng kekuatan kami. Dangadong nabuhi hupang asahok kami. Dangadong nabuhi hubang gahok kami. Selain dari Tuhan sendiri. Holakodo nagabi parlingguman. Holakodo nagabi pangalualuan nami. Alani irodo hami marsoba tujulom. Pasahaton sudi akan nahinol sohon ni rohanami. Dohot sudi akan nahuparsita kami. Dohot sudi akan nahuhamalateho kami. Secara khusus di ari sadarion ali Tuhan. Hubwa kami akadungan namin natongon di bagasan parsahiton. Dinagale pamatang nasida. Baik na adong di rumah sakit. Songoni na sedang dalam pemulihan dia kabagas na sidabi. Hubwa kami akadongan nami C. Hutajulu, M. Siahaan, Nyonya R.S. Sihombing Boru Pasaribu, L. Hutasoit, Julian Daniel Tobing, R. Dolok Saribu, Nyonya S. Sinaga Boru Tamba, Nyonya Sitorus Boru Tambun, Hutagalung, Nyonya R. Tampubolon Boru Samosir, M. Simbolon, D. Pakpahan, A. Manulang, Situa KM Panggabean, Situa L. Purba, Nyonya R. Panjaitan Boru Sitompul, Nyonya Huta Barat Boru Siregar, Nyonya Sitorus Boru Sirait, Sintua RT Panggabean, Nyonya Sintua Hasinaga Boru Siburian, songoninang yanakon nami benaya si payung. Natongon nuaing peak di rumah sakit. Songoninang ama nami amang marangin si rait. Nang Nyonya Sintua KM Panggabean Boru si majutak. Dangadong nasotar patupaho ali Tuhan. Ala ni hagogoon dohot hasok kalonmu. Namapitung di bahekodo gabi marnida. Napakpang di baheko gabi mardalan. Songoni magugudohot wasomi Tuhan, pamalupon akasahit na adong di pamatang niya kadongan nami, na hugwari hami ganup marsada-sada, dohot na adong di tonga-tonga ni punguan nami, na sopola hugwari hami, apala ditikyon. Posroha nami, lehonom mudo gugu, lehonom mudo hahipason dinasida. Songoni Tuhan, aka rencana-rencana ni Huriam, di tonga-tonga niya ka pelayanan-pelayanan nang ditotopon, marhite aka parhalado, rabdohot aka ruas ni Huriam, sayhoma Tuhan napatuluson. Asa anggit marhite, Huriam hakabipi, Jemaat Bandung Reformandaon, rap hami makatidakon, debata nagugudoho Tuhan, debata nasokal,
jalahodo inganan parlinggoman nami. Alan itu akan na makirim ima karejo siganupari. Dohot na makirim aka padongani manang teman hidup. Dohot na masihol di haroro ni akayanakon di tonga-tonga ni bagas ganup marsada-sada. Sayhoma Tuhan na patuluson. Songoni Tuhan di tonga-tonga ni parsoran nami apala di bagasan tikion. Bonon nami do akaruas ni huriam secara khusus jemaat baru. Naung terdaftar di tonga-tonga ni huriamon. Matoras manasida di haporsiaon. Marhite-hite pelayanan ni huriam. Jala suang songoni Tuhan akadongan nami na sedang marsitaonon marukil nasida. Alekon marsirang dohot akan nahinaholongan ni rohana. Homa ale Tuhan na mangapuli. Papos rohana sida, rap dohot nasida, madongani nasida, disudia ka perdalanan ni ngulu na hubolus kami. Atong Tuhan nami jala di bata nami, sude kami na marpungo apala di bagasa tikyon, marlopit tangan marsoba to dopanmu. Alahodo di batasi sobaon nami, si pangasahonon nami di tonga-tonga ni ngulu nami, holat tuhodo kami Tuhan mangaluhalu. Hujohok kami matoktong goarmu na badiyay, jala husorahok kami magugu. Goarmu nang marhite akatangiang, dohot aka ede puji-pujian. Marsangap, marmulia mahwali Tuhan, jala mian maho di tonga-tonga ni parsoran nami di tikyon, mian maho di tonga-tonga niya kaulaw nami si ganupari, dia kan na niula ni tangan, dohot na niula ni pikiran nami, jala mian maho di tonga-tonga ni akabagas nami, ganup marsada-sada. Hurajumi hami Tuhan, jolma pardosa dohami, jod dohami Tuhan madabu tugijang ni roha, holan mangasahon na adong di diri nami dohami, alay di bagasan tikyon, mangido mangelik mahami, uras mahami siyan akka hadosaon nami, siyan akka halebaon nami, doho siyan akka pabahenan nami na hurang ture, asa tamahami Tuhan Roma dapotoko, debata na badia doho Tuhan, si sobaon nami, mangasahon Tuhan Yesus Kristus, moleate madiho. Amen. Maredehita, laus dison mahita pasahaton piliata.
Jongjok kita tadehon ayat 2. Dan hapusani tibudo mago kita. Amunang kita ay seguarni. Tatangihakon ma piliata. Ali di bata amanami na di banwa gicang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami ma siyan na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pelianon, pati bulho karajaomu di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami, gudang ni si lehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohanami daho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin.